Ekitabo kya Zaaburi eshuura ya 106. Okushiisha kw'Abaisraeli n'oburungi bwa Mukama aharibo. Haleluya! Musiime Mukama, ahabw'okuba ni murungi, kandi embabazi ze n'ez'ebiro n'ebiro. N'oha owaakubaasa kugamba eby'amaani ebi Mukama yaakozire, nari okumanyisa ebirikumuhimbisisa byona? Baine omugisha abarikukora eby'oburyo, abakora eby'okuhikiirira buri kaanya. Onyijukye, ai Mukama, n'embabazi ezi ogirira abantu baawe, ontaayaayire n'okujunwa kwawe, mbone kureeba okugogyeera kw'abu waatooraine, nshemererwe ahabw'okwesiima kw'eihanga ryawe, kandi nyehimbise hamwe n'ab'obuhunguzi bwawe. Itwe na baatatenkuriitwe tukashiisha, Twakora eby'okutahikiirira, twakora kubi. Baatatenkuriitwe tibareetegyereize by'okutangaaza ebi waakozire omuri Misiri, tibaraijukire by'embabazi bingi ebi waakozire, kureka bakagomera Rukiraboona aha Nyanja Erikutukura. Kwonka yaabajuna ahabw'eiziina rye, ngu amanyise obushoboorozi bw'amaani ge. Yaakabukira egyo nyanja erikutukura, yaayoma, yaabarabya ahagati yaayo nk'abarikuraba omu bwereere, yaabajuna omu mukono gw'ogwo owaabaire naabanga, yaabaiha omu mikono y'abazigu baabo. Amaizi gaashweka ababisha baabo, tihaatsigara n'omwe. Obwo baikiriza ebigambo bye, baayeshongora eby'okumuhimbisa. Ku haahingwire akaanya kakye, baayebwa emirimo ye, tibaategyereza naama ye kuhikiirizibwa, kureka baagira okwetenga kwingi omu ihamba, baagyereza Ruhanga ahatuurwa abantu. Yaabaha ebi baamushabire, kwonka omu magara gaabo yaabareetera okuruhuuka. Bagirira Musa eihari omu nsiisira z'amahema, na Arooni orikwera wa Mukama. Ensi yaayashama, yaamera Dasani, yaashweka abantu ba Abiraamu. N'omuriro gwayaka omu mutwe gw'abo bantu, endimi zaagwo zaayotsya ababi. Baakorera enyana omuri Horebu, baaramya ekishushani ekiheesirwe. Okwo nikwo baahindwire ekitiinisa kya Ruhanga, omu mwanya gwakyo bakatamu ekishushani ky'enimi erikurya obunyaatsi. Baayebwa Ruhanga Omujuni waabo, owaakoreire ebikuru omuri Misiri, akakora eby'okutangaaza omu nsi ya Haamu, n'ebirikutiinisa aha Nyanja Erikutukura. N'ahabw'ekyo yaabahayira ku arikwija kubahwerekyereza. Akaabaire yaabaherizeho, kuri Musa ou yaatooraine ataramwemerereire mu maisho ahasheenyukire, kutuubya ekiniga kye ngu atakaabacwekyereza. Eego, baagaya ensi egyo erikukundwa, tibaikiriza kigambo kye, kureka baayetomboitira omu mahema gaabo, tibaayorobera iraka rya Mukama. Nikyo yaabarahiririire Aimukize omukono gwe, ku aribagwisa omu ihamba, kandi ku aribingira oruzaaro rwabo omu mahanga, bakataataanira omu nsi zaago. Bwanyima baakwatanisa na Baali-Poeri, baarya ebitambirwe ahabw'abafiire. Okwo nikwo baamukwatsize ekiniga n'emicwe yaabo, orufu rukabaijamu. Ahonaaho Finehaasi yaimuka, yaakora eky'okuhikiiriza ebiragiro, orufu rwahwaho. Ekyo kyamubarirwa kuba okuhikiirira, okuhitsya obusingye bwona obutarihwaho. Kandi baakwatsa Mukama ekiniga aha maizi ga Meriba, kyareetera Musa okugwa omu kabi ahabwabo, ahabw'okuba bakagomera Omwoyo wa Ruhanga, ekyo kyareetera Musa okugamba ebitahikire. Tibarahwerekyereize mahanga nk'oku Mukama yaabaragiire, kureka bakeejwanza n'ago mahanga, baayega kukora nkabo. Baaheereza ebishushani byabo ebirikuramibwa, baabahindukira omutego. Kandi baahongyera baadaimoni abaana baabo aboojo n'abaishiki nk'ebitambo, Baasheesha eshagama y'abataine rubanja ey'abo boojo n'abaishiki baabo abu baahongyeire ebishushani ebyabaire nibiramibwa omuri Kanaani, ensi yaasiisikara ahabw'okusheesha eshagama. Nikwo baasiisikaire batyo ahabw'emicwe yaabo, bakahinduka abashambani omu bi baabaire nibakora. Nikyo ekiniga kya Mukama kiiziire aha bantu be. Akatamirwa kimwe obuhunguzi bwe, akabahayo omu mikono y'abanyamahanga abaabaire nibabanga bakabategyeka. Abazigu baabo baababonabonesa, baabagomoora, baabategyeka omu bushoboorozi bwabo. Kaingi akaba abakiza, kwonka bamugomera omu naama zaabo, n'okutahikiirira kwabo kubagarura ahansi. Nobu byabaire biba bityo, ku yaabaire ahurira okutaka kwabo, ata omutima aha busaasi bwabo, aijuka endagaano ye ahabwabo, ayegarukamu nk'embabazi ze nyingi oku ziri. Abareetera okusaasirwa abo boona abaabaire baba babanyagire. Otujune, ai Mukama Ruhanga waitu, otutaaruure, otwihe omu mahanga, tubone kusiima eiziina ryawe eririkwera, twesiimire okuhimbisibwa kwawe. Mukama Ruhanga wa Isiraeli ahimbisibwe, okwiha ira ryona okuhitsya ebiro byona. Kandi abantu boona bagire bati, Amiina! Haleluya!